Nwng boni simi swrwngmani abo? Mo de. Mo ang prai 10-15 bosor tongphuru simi nai mane basi sok wngwi swrwngmani. Tai swrwngmani bisingtwi motamuti gan jotono rwchabwi mankha. Aboni pore kebo master master kwrwi. Buino agi yak kosom masa tama nugwi. Aboni the saichung saichung, saichung saichung basi tamwi. Saichung saichung basi toko o wa tanai na hari saichung no phugwi swlamwi. Abo khe swrwngte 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 6-7 din abo hai khe ma swrwngkha. Aboni pore kheno ang clear wngwi thangwi nai, tabuk khe motamuti gan rwchabwi mankha. Hai tako. Nwng saichung saichung swlamani na bo? Saichung saichung no swlamo. Saichung saichung no gan bo khlaio, kebo master kwrwi abo hai tako. Hwnkhe tabuk sak porjonto 15 bosor boyos moto wngphuru khe pura rwngkha. Aboni pore tabuk ang ani boyos choli tongo prai, tabuk choli tongo prai 42 bosor. Abo hai yo tabuk khe swrwng tongo, ko rwngwi thangkha tabuk. Hwnkhe nwng bobishoto borok omoni basini bagwi kuno jaga swrwngna rok uansuk tong? Bobishoto to mane ang to bobishoto jokhon to bura khai thangphuru hwnkha hwnkhe eko tabuk to dogan togan rwi tongo. Aboni pore choli liya phuru hwnkhe taisa wngkha phuru khe ba ko basi tamwi chwrai rokno khana rwi hakhe phano chai thangmano chwngbo tamo bebak kwrwng guitar rwngo, basi rwngo, kham rwngo, tobol togi rwngo, tai tamo tongo ang ba. Acha, abo hambai. Hwnkhe bebak rwng ta bo. Hambai hwnkhe. Hwnkhe hambai ako tongo de, abo sadi. Tongwi no lukurokno bo sana muchungo. Jara haino je haino guri tongnai rok, jeba mungsa phano swrwngwi nai, bekar tongyawi, basi pha swrwngdi, kham pha swrwngdi, dulu pha swrwngdi, ras pha swrwngdi, o buini kiton rogo, song kiton rogo, hakhe phano thang mwsai mano, mwsai bo chai mano ang. Ei abo hai tako. Hwnkhe nwng tabuk chwrai rokno message rwna muchungo je drugs trucks je kubui tongmani aborokno. Actually, o drug trak hwnwi hwnlaimani abo actually ekdom bisakto. Chwng agini simi phano chwng drug bo saimaya, kwrak bo saimaya chwng. Chwng tamo hwnkha hwnkhe chwrai tonglaio chwng, agini dino hwnkhe chwng golap thwnglaio, ready thwnglaio, aboni pore chwng kabaddi thwnglaio, hakhe chwng tonglai nini o drug truk chwng kunu saimaya, nakhe bo agi chini sokar rok khe bo kisa misa chuwak botol sa paina laio. Aswk se kunu drug mrak injection hwnwi kwrwi. Haini bagwi nang tabuk chwrai rokno sana muchungo norok abo hai tangdi, abo hwnkhe chini bobisot ekdom, ekdom ondokar wng thanai, kwmawi thanai, chini borok kwmawi thanai. Haini bagwi chwng tabuk lekha pora kaham khe khlainai, chwng teibo unokti, nakhe chwng tabuk chini borok tongmani thango Delhi thangwi mano, hai thangwi mano, hakhe pori tongwi baio, rang puisani bagwi bo aswk biyal kwrwi, lekha pora khlaina bo aswk biyal kwrwi, agini din hai mai mui masa ya kwrwi, agi soichi masa ya khe masa yawi no school ma thango, tabuk borok hwnkha khe bike chalogwi school o thango, bag ukuluk rwi thango, pori bo tong thango, aboni dara tei takhuk rok norok drug ta chadi, kaham khe poridi, teibo engineer, doctor wngdi, hambai norokno. No tei waisa kisa last up kisa tamo khna sidi. Takhukni sinimung last o sai sidi kisa. Ani sinimung khe to jotono bo nukhe sino, ani sinimung khe mane Mwlang Kobor. Acha. Hambai kheno.